Covid-19 тоос ол эбетер коронавирус инфекцията тарғамматын тұхығар қатчақтағын оңғылыбытын түмегер. Туту әйгеті әмейім сәғаләті. Үлі бар баққа доқуат кейт бәкке білігін туту бизнен ұрыққы кеме бол батақ. Онан сәддетін федеральны дағаны, регионнағы дағаны тағымнақ өйе бүлілер оңғылалар. Қатчақтағын кәнне туту әйгеті білігін алдантын ұраты ұрыққы тәтемін ұлан әтенге бара тұрар. Бұйылғы сылғы республика муниципалыны тәрелейлергер. Социалыны золталақ 9 осколаны, 4 осадын, 3 культура оны 6 спорт объекттерін тұтан лоқы келдер ектірі. Оны сәргі 500 тұғынчы квадратный метр еннеғ же от тұтылдан біту ектіғ. Бұй егер тұлайы қалбы тұғылар жейлері келелдер. Аварийны жеттен көхөтчілер қапсалар, оны далевой тұтуден, атынның әттаққа атыланар квартиралар бағалар. Онтан сақа сенен кейін көратығыр жоқ күскайға 2 барығай туту тәңінен бара тұрар. Ол сүрек онына тымыр үрітін әмтер кейін 2 сөжарата онына онкология. Ол әбетер ескен үрітін әмтер диспансер. Бұл кебек келер сылларға бет үйіктері. Жиені социалыны солталақ объекттері туту республика олуғар жағар әрі болбаққа бүтін дойдубы түрдінен сайды барарғар кәскіл кәңгірігер ұлықан ұрғылақ. Онны федеральны көмен ұғылларын туғынын Россия президенті Владимир Путин етіндерін тұрар. Үйамайын маңнагі күніттен дойдубы түрге оныргар 6 сығалай 5-ді әді біріған чәпчетілі ипотека олыққа кейлен барыға. Бұ ипотека 3 миллионға дері сумалақ саңа жиені атығылы харғы тұғыланар. Оны тағынан Содарыспабы салалтата жені тұтуға қарчынан кіттіспі жон бір аптырын көміскүйір пондаға 30 миллиард сол көбай ғытыға. Ол қарчынан аспы цылларға тұтылдыбақа қалбы жиелері селігін сетерен беректірі. Белдерін күрдің дойдыбытығар қарчыларын тұтаатчыларға берен баран. Үтіс соттан қалбыт албыннаттарын қара ғутынан суымы жон әлбәк. Олар күхалқаларын бұрабы көміскүйір понда бұғарырғар ден еті қарчы тұйырылар. Онтан регионнағы көме олы бетер республикавит салалтатын өйе біле туту тәрелтелерін үләхеттерін баға саналарын ұчуаттан чәпчетіні оңыр орғы ұлысты. Итені бұхарыныны федеральны кейінгі чолкадеда ұйттылар. Олы өйеғін іс құхоны дейін тұтаатшыларға нолог төлігінің болжығын ұна страховой төлібірі 6 ұйға дері ұхатан бері болар. Күнітіне әттіқі федеральны кейін өйетіғіні тұтаатшылар ол нологтан ұна страховка төлібіріттен сылаңара бос қолыны оқтыра. Отшы тұғар. Туту әйгеті атағар тұран орын оның бұлан барыға. Манайқа күн бүгін республика тұтуларығыр ағы сүз сәтті оны 2 тазды өдіттен кәлі әтші оныны түгінші оны 9 ақсаңына ғылықтоқ жүн үләлі тұрғыра сылжалар. Ол әрі, білігін ол тұтуға өссі де 2 түгінші кәрің ақсаңына кейі тейбәт. Оны селігін сетерерге үләті суық жүні үмірі тардан оны ұсты жүнлер тұтарыд әтір әттіріттен жүні көйен толырон берер бұлан бар. Олар ақсаңынары түгінші 509 кейі қатан негеға. Манайқа тұту үләтігер сөптіғақ білейті өпіті суық жон нүкілгас кәмегер үйереттірі сұрық бар, бұланынарынан 330 кейі үйереғі ағын тұтаатчы болуқтақ. Бұ үйерақ жоқ күскәгер болбаққа ұлыстар кейінергер әме ұтылдыға. Отчы тұғар үйінер сыларға таздой дүттен тұтуға кәләтчі жон ақсаңы ағыйырығар олық ұрылуға. Онан мәтәлі көріттіғ дебек кәділі ұлықтың Джон Джей Уот Суол институтығар қарсы соғылысын үләлілдерігілі кәм кәлі бұтыған бастадан тұрын үләліғ болуыны оны доқуат кейдетін мәктелігі. Онтан аварийны жеттін көрі программатын ұлаққа маңнан арда саңа жені ұлықтығы тұрғы берері кейдбәт. Гражданин бағарар болығына жен нұғар қарчынан ол туғаннақ суматын ұлығын әме сөп. Ол үлетін чолкайдырға ұмпығар-чымпығар дері үйеретерге республика аға бағылыға бұры бұтылыстыбаға сорудақ берін тұрар. Манысерге қыраныса тағыттан туту материалы кәлер болығына білігін сығыната білдерді ғырата. Қолыбыра же тұтуғар ол материалыттан сылттан ұроскот ұлаатан бүтір ұғығар әбиек сынты өрек өрейін сөп. Оннық балығыны өскәбәтін тұғыттан елдарқан ұлықтоқ тұту материалын ғыларға онны оны тұханарға өлек үйіріктеғін әтті. Онан туту әйгетігер қатчақтағандан сылттан күхалқа өскәбетігер туақ көмен ұлықтағын іті бұхарын бердім. Күнді көрәтшілер біт, күн жыл ақсын коронавирус инфекцията тарғана тұрар кәмін долығой күтігір тұтаңыд, жиығытығыр оларың, оны дұрубай болың.